Lau sa me tatou faiga me le tai lena o pa le fana o mo mai le longa le tui apai. Solo mai e le tulaga lua le kion se le va au pia. A sa le tulaga toma le tala mai pule matai. Solo mai tulaga whavalo fia me mai lo whanga i whamalo. Whamalo, i le awalo. Tua loa sa me tatou faiga me le tala sunga mo pola o le a le tulaga vai tuuga i taimi nei. Lena o pa o le fana o mo mai nei luma le tui apai. Solo mai e le tulaga lua le kion se le va au pia. A sa le tulaga toma le tala mai pule matai. Solo mai tulaga whavalo fia me mai lo whanga i whamalo. Whamalo, i le awalo. Te mena lenei ua ia le suiga o la tatou tuuga o muamua mai nei luma le tuva ma le malo o Tonga. Toe tuua mai ai falemai ia pai ma le malo o Tonga. O pei o le e ma le matatele vave le alo vaa i sa'u, i sa'u, Tonga u. Lea ua tatou sagisagi faamanuao, ina ua tatou tofutofuola e pei o le upu e fai le vai le faletua maasaga. Ina ua topule le Atua ua foai ma faaopoopo i le aso i lou soifua, a ua maua foi so matou ola. O le viiga la e tuuina atu i le Atua, aua o lona alofa ma lona agalelei, tatou maua ai ma le filemu lenei taeao fou. Faatalofa atu ai ma le faaaloalo tele lava i lo outou paia Samoa, o Samoa i ona tulaga faalupea. Aemaise foi le paia o le aufaigaluega tofi a le Atua, o lo o galulue i so o se fatafaitaulaga. Talofa, talofa lava. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. Nei foi avanoa e toe soosoo ai le ta pokalama ma le ta faasoa o le maamanu. Se o tatou tulituli matagau pea le ufi a le tamaitai aua le faaiuga o le faitauina aloaia o le faiga palota a le atunuu 2025. O paia faale-atunuu, o mamalu faale-talalelei, aemaise foi o paia o le faale-Malo, o le a nuunuu atu ia faatini o tausala, ua maea ona vasevase le taufa le tuamasaga, ou sa ma faigata, na ona ou faatulou, tulou, tulouna lava. O le maea ai la o le faitauga aloaia o faiga palota i le aso lona tolu, o lea foi ua i ai le suiga o numera, ia po o sui faaopoopo mo Vaega Faaupufai taitasi. O le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, FAST, o lea ua faaopoopo o latou sui faipule e 13. 13. Faaopoopo ai i le 15, lea ua maea ona faamaonia, ua tulai mai ai le numera fou 28, 28. O le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata, HRPP, e 4. Faaopoopo i sui faipule ua maea ona faamaonia e toa-9, maua le numera fou e 13, 13. Samoa ua potopoto, o lea ua faaopoopo le latou sui e tasi. Ia ma le tasi sa maua mai le faitauga o aso e lua, lea ua i ai lo latou sui e lua. E leai se sui faaopoopo o faipule tutoatasi, o lo o tumau pea le latou numera i le 3. I le taimi lenei o le faataotoga o sui faipule mo Vaega Faaupufai taitoatasi, o le FAST e 28 ona sui, 28. HRPP 13, 13. O le SAP e 2, Independent e 3. Ma o lea ua aloaia ai foi ma le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ua latou maua nofoa e 28 i le maea ai o le faitauina aloaia o le faiga palota i le aso lona tolu. Peitai, toe 5 itumalo e le i faamaonia o latou sui, ia masalo o se taimi o le aso lenei o le a faamautinoa ai, ia ma aloaia ai loa le faitauina aloaia o le faiga palota a le atunuu 2025, ona manino foi lea o le aofaiga atoa e faamaonia o sui faipule o Vaega Faaupufai taitoatasi. Ia ona tatou talia foi lea pe i ai nisi o le faamasinoga, pe i ai foi nisi e fai nisi mea faapena. Ia mo le taimi lava lenei, e 28 sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea ua i ai. O lo o i ai nisi tusitusiga ia ma nisi foi faasalalauga ua oo atu i le 30, ia ae se i mautinoa lelei le tatou polokalama, ia ona toe fofoga foi lea o lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, faafofoga mai i suafa foi o sui o lea ua faamanuiaina mai le faitauga aloaia o le faiga palota. O le a tatou amata atu i le FAST, o Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Auapaau Mulipola, Aloitafua Mulipola. O Anoamaa muamua, o Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Moefaauouo Julius Akui Tafunai. O Faasaleleaga numera muamua, o Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Leatigaga Matafai Lauina Iiga. O Faasaleleaga numera 4, o Tea Toala Peato. Tea Toala Peato. Faasaleleaga numera 5, o Vui Iiga Sione Iiga. Vui Iiga Sione Iiga. O Falealili muamua, o Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo. Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo. O Falealili 2, o Fuimaono Maiava Tito Asafo. Fuimaono Maiava Tito Asafo. O Lefaga ma Faleaseela, o le Afioga i le Faipule ia Masinalupe Leatuavao Makesi Pisi. Masinalupe Leatuavao Makesi Pisi. O Palauli muamua, Afioga i le Faipule ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Mulipola Anarosa Ale Molioo. O Safata 2, o Afioga i le Faipule ia Sevetei Fuimaono. Sevetei Fuimaono. Sagaga 2, fetalaiga ia Fata Ryan Schuster. Fata Ryan Schuster. O Sagaga lona 2, o Leilua Sagato Karene. Leilua Sagato Karene. Ia ma Satupaitea, fetalaiga ia Asiata Tavui Tafu Salevao. Asiata Tavui Tafu Salevao. O sui la e 13 o le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, lea ua faaopoopo ma faamaonia ina ua maea le faitauga i le aso lona 3. O le Vaega Faaupufai a le SAP. O Lotofaga o le Afioga i le Faipule ia Fiame Naomi Mataafa. Fiame Naomi Mataafa. Tatou faasolo atu i le HRPP. O Faasaleleaga numera 3, o Namulauulu Papalii Leota Sami Leota. Afioga i le Faipule ia Namulauulu Papalii Leota Sami Leota. O Falealupo, Afioga i le Faipule ia Aeau Tima Leava i Seeta. Aeau Tima Leava i Seeta. Falelatai ma Samatau, Afioga i le Faipule ia Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata. Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata. Ia ma le sui faipule mai le itumalo o Lepa, o le Afioga ia o le Susuga ia Tuilaepa Lupe Solaai Sailele Malie Legaoi. Tuilaepa Lupe Solaai Sailele Malie Legaoi. O le sui faipule na e toafa o lea ua faaopoopo i le Vaega Faaupufai o le Puipuia Aia Tatau a Tagata, maua ai le latou numera fou e 13. Toe 5 itumalo o lea e talia le faamaonia o latou sui faipule. A maea ia ona aloaia foi lea o le faamaonia o sui faipule mai itumalo taitoatasi i le faiga palota a le atunuu 2025. Ia mo le taimi nei, o lea ua mautinoa ma faamaonia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, le FAST, e taitaia le tatou faigamalo mo le isi 5 tausaga, a o talia ai faaiuga mai itumalo e 5 pei ona taua muamua. Ia manatu o le faaiuga foi lena o le tatou faasoa lenei taeao. O se lipoti lata mai e toe tuuina atu pe a maua le atoaga atoa o sui taitasi i vaega uma, ia ma tapunia aloaia ai le faitauina aloaia o faiga palota a le atunuu. Afai foi ua le sao le faaleoina o lou suafa, ia po o le suafa o le faipule o lo outou itumalo, ou te asuasu atu vaimalu i puega. O le a foi se upu ma se faamatalaga ua le tautamalii i la outou faafofogaaga, ia malu ave fale lo outou finagalo. Ae tatalo i le Atua ina ia maua pea lo outou soifua, maua foi le ola malosi, aemaise foi o lenei vaitaimi tatou i ai pea i faiga upufai ma faiga filifiliga a le tatou atunuu, ia a o taitaiina lava i tatou e le Atua. O lea ua manuia le amataga, tatou talosia foi le faaiuga ma le agai atu le faatautoga, ina ia i ai pea le filemu o le Alii, e le gata i ona taitai, a o tagata lautele. Manuia tele oe Samoa, faatofa atu ma le agaga faaaloalo, tofa soifua.